El juego de cocodrilos cazarranas. El juego consiste en que el profesor asignará a 3 alumnos que serán los cocodrilos. Cada cocodrilo tendrá un hule espuma y los demás alumnos deberán de traer cada uno 4 círculos de papel de aproximadamente 30 centímetros de colores diferentes. El profesor esparcirá los círculos a lo largo de toda la cancha de básquetbol y el profesor también tendrá una cuerda que la colocará en forma de X. Esta cuerda simulará el tubo digestivo de los cocodrilos. Los 3 cocodrilos ya asignados con el hule espuma deberán de repartirse sobre la cancha de baloncesto. Los demás alumnos que simularán las ranas deberán de correr e evitar que los cocodrilos los toquen con el hule espuma. Las ranas pueden salvarse de que los toquen los cocodrilos solo si se paran justo en medio del círculo de colores que ellos previamente ya han esparcido a lo largo de la cancha. El juego termina cuando los cocodrilos se hayan comido a todas las ranas o cuando el profesor indique que se termina la actividad.